haino hai sikok manjakha korbuk blok bai khobjak uttor 100 amchayo koktman bisingtui saimankha sikok ni mung Ujjol Chakma, Jamal Hussein, Monir Hussein saimankha borok chamung hamya eba tablet drugs rok bai bukorongjak hwnoi kamini lukurok ni khuktui bukhanai mankha koyekdin age bu Buddha mondir hai kaisa kwthar mondir rogo lukurok donate khaimani arang rok bahaino borok khoka eba manui rok khoka hanoi phiaba borok no kahamkeino bujogui lukurok eba Buddha mondiro je tongnai rok bujogui horka atui rok ta khaidi eba omhai rok ta khaidi hinoi phiaba borok loi saria haino hai sikok agarei khoglai aboni bagui paithago hongke lukurok पुलिस रokni thani eba पुलिस naimo thangroni thoni yafarei horka